bak seorang pemimpin nyoe yang bisa melihat masa depan. Artinya masa depan, perkembangan untuk kemajuan rakyat di masa yang akan datang. Nyan harus na bak seorang pemimpin nyoe. Apabila hana yang demikian, maka bék ilée tapeusunoh-sunoh untuk memilih, karena itu akan membawa kepada kehancuran. Mandum nanggroe dunia nyan na perampok, na pencuri. Cuman bék sampai le, apa tu na hukum. Mandum lam dunia nyoe na ureuëng nyang tamong neuraka, singoh na nyang tamong syurga. Nyang sangat penting uroe nyoe teungoh tapeugah Aceh kiban cara beumaruah beumartabat secara mayoritas. Nyang ka saboh. Saya neuk bintang keudroe. Nyoe lôn jok keu cikgu. Bak seorang pemimpin nyoe yang bisa melihat masa depan. Artinya masa depan, perkembangan untuk kemajuan rakyat di masa yang akan datang. Nyan harus na bak seorang pemimpin nyoe. Apabila hana yang demikian, maka bék ilée tapeusunoh-sunoh untuk memilih, karena itu akan membawa kepada kehancuran geutanyoe cit. Oke. Oke. Terima kasih. Oke, Ayah Panté. Nyan lhée neuk bintang, Pak Tajuk. Cuman sigohlom lôn jok keu ureuëng laén, u mandum nanggroe dunia nyan na perampok, na pencuri. Cuman bék sampai le, apa tu na hukum. Mandum lam dunia nyoe na ureuëng nyang tamong neuraka, singoh na nyang tamong syurga. Nyang sangat penting uroe nyoe teungoh tapeugah Aceh kiban cara beumaruah beumartabat secara mayoritas. Nyang ka saboh. Saya neuk bintang keudroe. Nyoe lôn jok keu Cikgu Res lé. Assalamualaikum, Ku Jaki. Waalaikumsalam. Sehat, alhamdulillah. Nyang ka, meunyoe hana neudeungoe su ulôn nyoe hana sehat beuh. Ben tanyoe nyang tamong bak diskusi tu. Bukan Teungku. Kan biasa tatanyong lé, walaupun tateupeue sehat kan jeuet tatanyong. Kan Teungku Anwar, bukan. Kan mangat kaba ada buka lé kan, tanyong sehat lé. Jadi ureuëng Oke. Rumah jaroe na sehat tanyong lé. Oke, kan, nyang keunan Teungku Anwar ureuëng lôn turi, jeuet kumeukra bacut lé. Oke, lanjut Teungku Anwar. Cikgu, cikgu. Lanjut. Droe. Balong meunoe sagai. Nyoe hana lôn buka lé, hana lôn bi saleuem lé, saleuem lôn jamak mandum. Faham na? Jadi balong meunoe, Ku Jaki kah? Ya. Ilôn barô lôn piléh berarti peumimpin Aceh, pajan mantong ié boh singoh lusa. Sidroe peumimpin Aceh nyan beuitem watée jih ka iduek inan, ataupun uroe peulantikan ataupun pajan, ibuka keulayi berarti buku perjanjian di Helsinki nyan, ihôi berarti pihak pemerintah Indonesia terjemah ulang berarti MoU nyan. Karena meunurot lôn, MoU nyan le that nyang keliru watée terjemah, tapi keudroe-droe berarti haram jarkon nyan. Sehingga lagée nyoe kejadian. Dan beuteujeuet peugah komitmen bila pemerintah Indonesia nyan han item jalankan MoU nyan sesuai ngon kalimat janji, berarti Aceh deklarasikan merdeka. Nyang keu nyan pemimpin lôn barô kutem piléh. Ma hana kutem piléh. Karena meunyoe lagée kategori nyang geupeugah lé Ayah Panté, di saat nanggroe ka teudong. Nyan beutôi lagée nyang peugah. Tapi uroe nyoe nanggroe mantong ijajah uroe nyoe. Nyan jadi teuma nyang balong soe pemimpin hana deuh balong lé uroe nyoe. Ma nyang tapeureulée pemimpin uroe nyoe nyang keu nyang lagée nyan. Berarti dikala pemerintah pusat uroe nyoe le that anulir tentang buku perjanjian damai nyan uroe nyoe macam cara digeutée-geutée, uroe nyoe bit jeuet han calon pemimpin Aceh, berarti deklarasikan Aceh merdeka. Nyan sagai. Lhée neuk bintang, super elegan, super elegan, super elegan. Nyan nyang lôn harapkan neubi pandangan dan pendapat. Karena sabe lôn ulang sigoe teuk, geutanyoe nyoe kon ureuëng nyang cok kebijakan. Geutanyoe saban rakyat nyang menginginkan na perubahan dan kebaikan dan sampai Aceh beumerdeka. Nyang cara segala cara. Thank you Teungku Cikgu, Teungku Anwar nyoe. Nyoe guru, kon cikgu nyan kon guru. Nyan guru beutôi, kon guru pura-pura. Oke, nyoe lôn peuék lam watée keu Teungku Kapten lé. Jeuet Teungku Jaki lôn lakée idin. Berarti lôn nyan mantong, jadi pajan mantong. Lagée nyan, ci lagée nyan, baik, lewat sinoe diskusi sigoe sapo, meunyoe treb-treb that teuk kon hana ureuëng ibu antri kon hana tapeuék kan. Oke, terima kasih Teungku Cikgu. Jeuet, jeuet. Nyan galak. Nak beutôi nyoe dan. Tu ada, apa tu, tewa lôn tu, apa dah ilang. Lôn cukup betul tu. Ha, ka. Okey, nyoe lôn jok ilèe Teungku Kapten. Silakan Teungku Kapten. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Alhamdulillah, jroh-jroh. Ngon idin Allah, tanyoe mantong meusapat dalam malam nyoe. Dengan tema berarti uroe nyoe piléh sidroe pemimpin. Piléh pemimpin, pemimpin nyang na ileumèe teuntang agama. Peugah, nyang tapeugah ureueng Aceh mandum na ileumèe agama, mandum na ureueng agama, ureueng Islam. Tapi nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, seulama damé, 18 thôn damé, uroe nyoe maksiet di Aceh meurajalela. Uroe nyoe tateupeue di Aceh na wali, peue teuma tugaih wali uroe nyoe, malah maksiet meutambah meurajalela di Aceh. Nyoe sangat tasayangkan. Uroe nyoe taeu ureueng-ureueng idhôt teungku, idhôt teungku, ipeusalah teungku. Teungku han jeuet keu beukeureuja. Karena peue? Negara Aceh Darussalam uroe nyoe nyang ka tapeudong Aceh. Hana tamumat bak huköm-huköm Al-Quran, hana tamumat bak huköm Islam. Tamumat bak huköm sekuler, huköm Indonesia. Jadi, tanyoe han jeuet tapeugah, han jeuet tapeugah sapeue pih. Sedangkan ureueng chik tanyoe 200 thôn sigohlom Indonesia, ka tamumat bak huköm Al-Quran ngon hadis. Tapi uroe nyoe 70 thôn tadong dalam Indonesia, uroe nyoe ka tuwoe that-that u likot. Jadi, nyang keu nyoe keuhancuran bagi bangsa Aceh. Uroe nyoe seubeuna jih wali nanggroe nyan tugaih wali nanggroe. Uroe nyoe maken na wali di Aceh, seumaken brat maksiet di Aceh. Nyan cit tulông peutrang sigoe Teungku Syeki, mungken droeneuh meuho. Peue teuma tugaih wali nyan? Peu kheueh untuk meusaboh ulama inan, untuk meuduek ulama, untuk meuruboh ulama, bak meunoe wali nyan kiban, cit peutrang lé bacut. Göt, göt, nyang mumang. Göt. Göt. Super elegan. Nyan bintang han jeuet kujok lom. Jadi, lôn jok ilèe trôk mic ilèe Teungku Kapten. Teungku almarhum, juga sapo nyan, tu sigoe jaweueb nyan. Lagak, apa, dari pembicaraan droe, tapi kalau lôn jok bintang. Lanjut Teungku almarhum. Teungku almarhum. Ka jeuet. Nyan hana peugah haba, lôn peutunjuk deh. Karena ilôn meunoe, tu tapi lôn ureueng. Jadi, lôn hana beungèh keu ureueng droe, sidroe hana beungèh. Jadi, meunyoe meudeungoe, jeuet dijok mantong. Teungku Saiful, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dimuliakan Allah keu mandum bansigom bumoe, chik keuchik, tuha muda mandum. Hana piléh. Syukur alhamdulillah. Ka neubi sehat badan, ka neubi lapah di Allah, ka jeuet tatarek lapah. Alhamdulillah. Dan selalu memuji kepada Allah Yang Maha Kuasa beserta berselawat kepada Rasul, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kana pakon keu jeuet tameuulang-ulang tapeugah haba, tarelat keumbali, meunyoe hana tapeuleueh punca bak dasar, hana meuho ujong. Na lôn deungoe bacut masalah wali, ya. Maka seulama wali, amburadul bansigom bumoe. Kenapa kon? Hana geucok amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi Rasul wa bima qala Rasul. Peue hana hak tasambong lé nyoe walaupun ka wafeuet Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hak tasambong. Jadi, selama Zaini Abdullah mengangkat kepada gubernur, na kheueh membentukkan tuha lapan ureueng nyan na kheueh wali-wali Allah. Ya, wali Allah, wali Allah. Tuha lapan na kheueh teungku-teungku dayah. Jadi, mengenalkan ureueng nyoe dan gurèe-gurèe geutanyoe nyan wali Allah dan geuteupeue adalah Al-Quran di ateueh keupalanya. Jadi, talakèe tulông seluruh bansa Aceh, bansigom bumoe mewakili kepada seluruh bansa Aceh nyang ka lagèe nyoe amburadul, talakèe tulông saban-saban bak gurèe-gurèe geutanyoe nyang tuha lapan nyoe. Jadi geubeuntuk wali ureueng nyan mengenai Zaini Abdullah, gubernur. Jadi, ureueng nyoe nyang talakèe tulông, tayue jak bak ureueng nyan, pat nyang ka teusadar, pat nyang ka meuku, pat nyang ka hana meupunca. Inan keuh tanyoe peuleueh. Jadi tamohon saban-saban bak uroe nyoe. Jadi mungkin ureuëng droe neuturi nyang 28 nyoe membentukkan seulama Zaini Abdullah ureuëng nyan. Hanya inoe mantong supaya pakon keu jikeubeudoh ureuëng nyan. Deungon nyan saboh keuwajiban karena komando nyang meudepankan kan geujak meuleueh nyan. Geujak sarankan geuduek mupakat musyawarah ngon ureuëng nyoe. Bukan Malik, bukan Mualem. Gak terima kasih beureutat. Mungkin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoh, yoh, yoh. Nyan hana lôn jok bintang, nyang gurée lôn hana lôn jok bintang lom. Karena hana paih, hana itamong bak peue nyang lôn maksud diskusi. Jadi, droe, untuk lôn jok limong neuk kadang. Jadi, meunoe nyang peureulée lôn jaweueb Teungku Kapten, di Aceh hana gadôh akidah, hana gadôh syariah, hana gadôh agama, dan hana gadôh berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Nyan mandum sanubari bansa Aceh nyan bergerak berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Cuma negara mantong nyang beda, kon negara nyang lagée Arab, kon negara lagée Malaysia, kon negara lagée Brunei, kon negara dari Turki, tapi nyan negara Indonesia. Arti jih geutanyoe nyang kon negara lagée tainginkan geutanyoe. Tapi meunyoe agama kreueh that di Aceh. Di Aceh gohlom na taeu diskotik, di Aceh gohlom taeu teumpat meuinong, gohlom na taeu gohlom teumpat mabuk, gohlom na. Adak na pribadi-pribadi. Nyan man seluruh dunia jih na nyang zalim nyan, dari masa Rasul na. Na nyang zalim, nyang meuzina, man keupeue geupeugöt neuraka ngon syeuruga lé Allah. Teuntée na. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah uroe nyoe adalah Aceh kiban cara, kemudian beulahé peumimpin ukeue, seumoga peumimpin nyoe beujeuet geuatô ekonomi rakyat beugöt, beuna, beuna beuseuleusai MoU, meunyoe hana seuleusai beuna keuadilan. Nyan ilée. Dan kemudian, geutanyoe meunyoe memang peureulée tagerakkan peujuangan beutateumé neugara dua teulom, seumoga Islam deungon neugara saboh geutanyoe, ya, mungkin tapeumeurdeka ilée. Karena pakon lôn hana lôn jok bintang Teungku Kapten, geutanyoe gohlom na neugara Aceh. Mantong na neugara Indonesia di Aceh. Cuman geutanyoe ureuëng Islam dithée ban seluruh dunia. Nyan dithée ban seluruh dunia. Ureuëng nyang kong that akidah dalam ayunan geuajar, oh, na geu ureuëng peugah maksiat, rot di Arab leubeh pada geutanyoe. Karena sinan na geujok syeuruga dan neuraka lé Allah. Jadi nyoe keuh lôn peugah hana lôn jok lom bintang karena diplueng kepada tujuan tadiskusi nyoe. Lôn kira lagée nyan mantong, untuk lôn jok bintang singoh limong sapo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyan lôn kon beungéh, karena di lôn ingin lôn diskusikan beulagée fakta tapeugah haba. Jadi memang Aceh nyoe kon neugara Aceh. Nyan lôn harôh neupaham. Aceh nyoe adalah neugara Indonesia. Aceh nyoe neugara Indonesia. Aceh nyoe kon neugara Maroke, kon neugara Malaysia, kon neugara Brunei, kon neugara Arab, tapi neugara Indonesia. Tapi meunyoe Islam di Aceh, lôn kutem meutandeng-tandeng ngon Arab, mantong kreueh di Aceh. Mantong kreueh di Aceh. Jadi bék sagai na neukalon ureuëng meuzina sidroe sapat, ka na peugah hana lé syariah di Aceh. Ha, teutap nyan na. Na ureuëng kalon judi sidroe sapat ka neuanggab hana lé syariah di Aceh. Kreueh that syariah di Aceh. Beuneuteupeu lom. Meunan cit nyan wali neugara, nyan wali nanggroe nyan kon wali neugara. Nyan wali pada dibentuk oleh Indonesia. Nyan lupa. Meunyoe peureulée lagée wali neugara, lagée wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan baru tu akan dijalankan dengan baik. Meunyoe wali nyang si Malik Mahmud nyan wali PA, wali partai lokal tu. Jadi maka meunyoe hana bak lagée nyang lôn diskusikan, kon lôn beungéh, nyan gurée lôn nyan, Teungku Saiful gurée lôn. Gobnyan ureuëng carông agama. Tapi gobnyan payah na neugara lé, baru na gobnyan, baru jeuet laju peugah haba gobnyan. Watée na neugara Aceh. Uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyan geumeudoa mantong. Geumeudoa mantong, ya Gani, ya Gani, kiban cara Aceh nyoe beumeurdeka. Jadi paling nyan solusi jih. Oke, lanjut Teungku Pupun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meunyoe tapeuki keu neugara Aceh, payah tatanyong bak Mualem lé. Karena Mualem nyoe ka mumat ngon Indonesia jih. Keunan payah tatanyong lé. Nyoe tapeusaboh droe payah tatanyong Mualem lé, karena Mualem nyang peubuet nyoe mandum. Bék peuki-peuki nanggroe nyoe ka merdeka Aceh. Pat nyan merdeka Aceh? Ka mumat jaroe ngon RI Mualem. Nyan awak nyan payah talét lé, Mualem payah talét, nanggroe Zaini Abdullah payah talét. Ibu awak nyan pakai soi bandum. Ibu mulia tanyoe tibak rata sagoe. Ti awak nyan payah tacruk. Nyan saboh salah rayeuk teuboh nyan. Inan punca salah rayeuk. Tok bak Mualem ngon Zaini Abdullah. Ureueng ka mumat lam NKRI, nyoe pajan merdeka nanggroe. Tiep awaknyan tiep peucrok lé peuduek ngon budi nyan tu. Nyan baru merdeka nanggroe. Tapeugadôh ureueng nyan lé. Nyoe hana gadôh ureueng nyan hana meujan merdeka nanggroe deh. Ka jeuet keu peunjajah awaknyan. Nyan limong neuk bintang. Limong neuk bintang. Nyan substansi masalah di Aceh. Limong neuk bintang. Nyan gara-gara awaknyan, uroe nyoe bansa Aceh mupaki-mupaki. Karena hana pat lé meudong, hana pat lé peubuet. Karena ka dipoh taluek peujuangan lé awaknyan, lé nyan tajok wewenang awaknyan hana mampu di jalan sapeue. Nyang na dipeukaya droe, peuseunang droe, keulompok droe. Nyan keu Teungku peuphon limong neuk bintang. Nyoe barô limong neuk langsung, hana lôn jok peuet. Limong neuk langsung. Nyoe beuna peumahaman-peumahaman pikeran bansa Aceh nyoe. Nyoe peugah deka, peugah teuntra, teuga-teuga that muprang. Siôn bulée hana rhot keu peungkhianat donya. Malah taya peuduek, peukheun karpet mirah ho na ijak kon tarhom boh manok kom wayang tadi. Hai tapeurhot bulée boh manok kom tarhom. Nyoe ka lôn peugah haba lom. Ka lôn meusu lom. Karena ka dipaksa ureueng-ureueng nyan lom oleh keulompok awaknyan tu. Keulompok awaknyan. Sang-sang tok nyang jeuet ureueng, nyang jeuet peubuet Aceh nyang ka awaknyan. Padahai awaknyan bangai meuteugom. Tapi ka awaknyan taaju Aceh sang-sang similik Aceh jih ata awaknyan. Maka lôn jok keu Teungku peuphon, lhèe limong neuk bintang. Oke, lanjut keu Toke. Oh, ya. Super elegan, super elegan. Terima kasih kesempatan, Teungku Presiden. Nyang hambéh ulôn tuan seumiki Teungku Presiden, geutanyoe darurat pemimpin dari jameun sampai noe hat, Teungku Presiden lôn. Pakon keu meunan nanggroe geutanyoe Teungku Presiden? Nyan nyang hireuen that-that ulôn tuan Teungku Presiden. Hana daya geutanyoe sagai Teungku Presiden. Meunyoe peugah haba geutanyoe ureueng Aceh jeuet. Meunyoe geureuntak ureueng geutanyoe Aceh carông. Tapi nyang hana carông geutanyoe, peue kheun meunyoe basa Inggréh, leadership hana bak geutanyoe Aceh. Pakon meunan, pakon lagèe nyan, Teungku Syeki. Nyan nyang hireuen that-that ulôn tuan Teungku Syeki. Óh lheueh nyan geutanyoe fanatik keu ureueng nyang ka gagal nyoe han gadôh bak geutanyoe Teungku Syeki. Meuseu fanatik nyoe geutanyoe soe meuseu fanatik, peue keu Teungku Mualem ataupun teungku laén nyang ka lheueh pernah geucalonkan keu peumimpin di nanggroe Aceh nyan fanatik nyan han gadôh. Untuk sadar nyoe bansa Aceh payah that-that Teungku Syeki. Jadi, nan keuh mantong ilèe bak ulôn tuan Teungku Syeki, meunyoe salah lôn lakèe meu'ah, penerangan daripada Teungku Syeki. Beu teh. Geu Teungku Syeki. Oh, nyan hanjeuet jok lôn limong, lhèe neuk dong. Gohlom lagèe Teungku peuphon, tapi luar biasa. Meunyoe ka na bintang bak lôn nyang ka jeuet kan, ka neutong seumiki. Sigohlom jok keu nyang BJ, lôn jaweueb langsung. Seubeutôi jih bansa Aceh nyoe bansa nyang berleader mandum. Ureueng carông mandum, ureueng muphom mandum. Cuma setelah terjadi Prang Panyang, dengan dicok damé di awak mafia-mafia nyang beuloro, akhé jih teututup pintoe keu ureueng-ureueng carông, keu ureueng-ureueng nyang beuhe. Karena ureueng-ureueng carông, ureueng beuhe ka awai poh awaknyan. Awai poh awaknyan. Tinggai nyang carông-carông nyang mantong udép nyan jeuet lé. Karena ka contoh nyang bangat nyang carông-carông ipoh tu. Nyan jawaban nyang droen peugah. Nyang maka hana lôn jok bintang keudroe limong neuk, karena peugah hana ureueng carông, ureueng Aceh. Ureueng carông, ureueng Aceh carông dum. Tapi hana lé dijeuet tamong keunan. Pakon hana jeuet tamong? Han ék dijak mupoh-poh ngon awaknyan, awak nyang beutôi-beutôi mafia dan bandit. Ma tinggai bak rakyat uroe nyoe, piléh Aceh, peumimpin Aceh ukeue, apabila na ureueng nyang beuhe, nyang carông tampil, tu nyan tapiléh laju. Nyang bèk lé tapiléh bandit-bandit nyang droen peugah tanyoe. Meunan Teungku Tauke. Nyan teuk, siat teuk, tamah sang bintang teuk. Lanjut, Teungku BJ. Assalamualaikum. Keumandan. Waalaikumsalam. Nyoe sigohlom lôn peugah haba lôn lakèe meu'ah lé, mungkin na gasa bacut lôn peugah haba. Lagèe tanggapan Teungku Peuphon bunoe teuntang tatanyong bak Muzakir Manaf. Peue pasai payah tatanyong bak jih, Aceh sabab kon ata mak jih. Aceh ata ureueng Aceh. Nyoe masalah merdeka, meunyoe bandera, meunyoe hana ék lom jeuet-jeuet rumoh Aceh, bèk neuharap merdeka Aceh. Sabab mantong dikira keulompok. Adak Jawa pih ka diakui. Meunyoe syariah Aceh cukup kreueh. Dan Indonesia pih na pernah ipeugah, Peue nyang ilakée ureuëng Aceh, jok laju. Nyang bék sipeue keumeurdekaan. Meunyoe syariah, jok laju. Jadi kiban Syeki, peue na cara untuk tapeuék bendera? Beuék jeuet-jeuet rumoh seuluruh Aceh. Peue ka abéh? Na mantong Syeki. Göt, gohlom teumé bintang lôn. Tôp mi lé. Jadi, nyang peureulée neuteupeue lé ureuëng droeneuh, Teungku PJ khusus jih lé, nyang laén ka lheueh lôn jelaskan. Jadi saboh-saboh peujuangan jih na peumimpin kheun. Isinan peumimpin tingkat presiden, meunyoe peumimpin peujuangan negara Aceh. Na presiden kheun, na PM kheun, na meuntro-meuntro lah, sampai na panglima prang. Göt dan brok saboh-saboh peujuangan nyan teugantung bak peumimpin nyan, sampai bak panglima prang. Maka Teungku Pupun geupeugah bunoe nyoe mantong na bandit-bandit nyan, nyan han akan meurdeka Aceh. Karena awaknyan ka dimeuwa-wa ngon awak indon. Nyan pana maka lôn jok yue, meunyoe hana soe, meunyoe peugah-peugah deka, meunyoe peugah-peugah teuntra, teuga-teuga that, meunyoe siôn bulée hana rhot bak peungkhianat, nyan geukheun Teungku Pupun, berarti hana peue taharap meurdeka. Karena awaknyan teungoh meueuforia inan. Jadi persoalan nyoe memang harôh tapeusalah ureuëng nyan. Nyang bék lôn peusalah droe Teungku PJ. Dan Teungku Pupun bék geupeusalah droe. Dan Teungku droe bék geupeusalah Teungku Pupun. Karena geutanyoe rakyat. Rakyat biasa inoe setelah terjadi MoU Syeki. Oh, neupeugah, oh, bék neupeugah-peugah rakyat lôn. Lôn teuntra. Meunyoe teuntra, peurhot bulée lé peuté peungkhianat lé Sun Waun. Baru jeuet takheun teuntra. Meunyoe peugah teuntra tapi hana rhot bulée, nyan bék neukheun mantong, malée gob-gob laén. Lagée nyan mantong Teungku PJ, nyan gohlom jijok bintang keu droeneuh. Oke, na nyang laén lom? Silakan. Lôn sambôi lôn bacut Syeki, ureuëng na keuseumpatan. Ya. Gua lôn peutreun. Teungku Syeki meutuah. Dari thon mulai jameun geuwoe keukuasaan u Aceh sampai inoe hat gobnyan ka almarhum, 17, 18 thon, nyang hana salah ulôn tuan. Hase bumoe Aceh hana, meutamah hana laju lahé di nanggroe Aceh geutanyoe. Hase bumoe Aceh nyang na neupeugah nyoe ilée beuh. Jeuet minyeuk, jeuet gah, beureutoh gah, beureutoh minyeuk, cukup jai hase bumoe Aceh. Jadi, sampai-sampai inoe hat geutanyoe taneuk peugah ilée biôk, keu bansa Aceh hana tanoh, hana rumoh, tapi keu bansa nyang bansa jajahan geutanyoe, bansa Jawa, mak takheun walau gasa bacut, awaknyan jeuet dijak keunoe seucara pre transmigrasi, dijok tanoh pre dan dibri rumoh pre. Nyan ilôn nyang hireuen that-that Teungku Syeki. Ka jeuet na ilée bék manyang-manyang Teungku Syeki. Luar biasa. Bintang hana meutamah-tamah droeneuh di. Hana meutamah-tamah bintang, mantong gesot. Jadi meunoe nyang paleng teupeue Teungku Toke, tapi mantong bintang daripada hana jok bintang kan. Jadi beuneuteupeu lé droeneuh. Di Aceh nyan kon ata ureuëng Aceh nyan. Nyan ata neugara Indonesia. Cuman nyang duek keuturonan Aceh, bansa Aceh. Jadi mantong diatur oleh Indonesia uroe nyoe tanyoe. Mantong diatur Indonesia, maka dijoklah uroe nyoe wewenang jih keupada peutinggi-peutinggi uroe nyoe nyang barokon tukang prang untuk lawan Indonesia, seumoga beujeuet tamat Aceh nyoe beujeuet keumbali ata geutanyoe, jeuet keu neugara Aceh nyan baru neugara geutanyoe, baru Aceh ata geutanyoe. Inoe kiban nyang diatur Indonesia. Seunang hana seunang memang Aceh dianggap ata Indonesia. Nyan harôh muphom dong, maka nyoe keuh hanjeuet duek bintang droeneuh. Bék na anggap Aceh nyoe ata neugara Aceh. Nyoe gohlom na neugara. Ka lheueh tajok keu Indonesia neugara nyoe. Jadi uroe nyoe nyang na provinsi Aceh. Cuman seuteulah muprang keureubeuen ureuëng luar biasa, ha, baru na jok wewenang leubeh bacut daripada provinsi laén. Peue nyang jok di Indonesia, tapi nyan mantong jeuet tapeubuet. Nyan mantong jeuet tapeubuet. Jadi nyan keuh bék lé neuulang-ulang, nyan geutanyoe hana kaya, hana seunang. Geutanyoe lam Indonesia peue nyang seunang. Geutanyoe mantong dijajah, geutanyoe memang kon neugara, mantong provinsi, kiban neuharab lagée neugara? Hana. Meunyoe peureulée beulagée neugara, lawan. Lawan, bék meunyeurah-meunyeurah. Lagée Palestina, lagée neugara. Nyoe geutanyoe ka tameunyeurah, peureulée beulagée neugara. Nyan brat that ilap. Nyan brat that ilap. Han puléh-puléh pungo. Han puléh-puléh pungo nyan. Maka lôn peugah bék ortodok pungo, bék fanatik pungo. Meunyoe nyan teujadi, nyoe lagée nyang cara teumiki. Trok mic ilée. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buka je lanjut Teungku macam ni. Bacut Cik Ki. Ya, dah beraya je. Nyang masalah neupeugah masalah nanggroe Aceh nyoe. Ka. Nanggroe Aceh teutap Aceh, hana menyampu ngon Indonesia bacut. Sabab nyang dasar phon. Neutreun, neutreun mantong, neutreun mantong. Hana pernah buka sejarah belum tuha lôn droeneuh. Pernah buka sejarah. Sejarah Belanda, sejarah Jepang, sejarah Aceh merdeka, nyan hana peugah. Aceh ka beutôi saboh neugara awai jameun watée masa Belanda Jepang. Watée dinoe ka Aceh lam NKRI. Bèk na buka sejarah, hana peureulèe keuneuk, Aceh keuneuk, enteuk jeuet buka sejarah, poh 2 hana teungeut buka sejarah. Simak siat kadang ka tuwoe. Oke, lanjut Teungku Azhar. Teungku Azhar, lanjut. Ka yue inong. Hai ku peutimang lé ureueng-ureueng hana, meunyoe hana fokus hana tamong bak LC, nyan ka tamong dalam keubun, peue kheun, lam kandang singa nyoe. Ha? Oke, lanjut Teungku Popon. Na i keubah. Oke, Teungku Popon. Na i keubah Teungku Jeki keu Aceh. Lé Ruandi, dan Mudakir Manah, dan Zaini Abdullah, po bri Batang ngon po bri Hira. Laén dipuwoe keu Indonesia. Nyang keu nyan nyang na i keubah keu ureueng Aceh. Bèk hana peue tinggai ureueng Aceh ka. Koh-koh Batang mantong. Tagun-tagun Hira mantong ureueng Aceh. Awak trok keunan meugoe mangai ureueng Aceh. Mantong bela cit bah Mudakir Manah. Haba-haba thot, dan keunan ureueng nyoe ureueng teumeunak bak TikTok nyoe nyang keu nyoe bah. Si peunah lé oknum-oknum nyang peunyakét nyan lé nyan. Baru até tagrak. Nyoe han, han até tagrak nyan hék mantong tameudawa bak TikTok, inoe hana pun subra pih. Ci peunah awak nyan ilèe. Ci neupike keudroe nyoe po bri Batang ngon po bri Hira nyang na i keubah Aceh. Ci neupike keudroe neuh, neubleuet neuh, buka mata droeneuh. Nyan nyang hana ituntut lé Indonesia. Jok ureueng Aceh, han keu nyan jok.